sejati. Come on. Mangkalia dan maninggaan trotoar kosong atau langang. Sana berjalan labia lambe di simpang untuk mangkalia peluang untuk membuka restoran. Sana mengeluh kalau alun makan makanan padang paling indah sekali sehari. Indah bulia makan tanpa lado atau kuah angek jo sampiang karu puak jarian. Awak kalua palua kalau makan tapi kalua palua kalau bakar ajo. Hal pertama nan ditanyakan ketika tiba di suatu kota adalah di mana restoran padang paling dakek. Sana membawa nasi padang jo sana di Kapatabang. Sajak maskapai Indonesia indah menyediakan makanan lain. Sana labia suko randang jariang jo sambal petai pedari pado dagiang ayam atau sambal ABC. Waktu babuko awak alah tahu di mana ponan kau makan untuk makan siang jo makan malam. Hidangan favorit sana di menu adolan paling murah dan paling murah hati. Sadang dirame taraga di hati, sadang tak kuruang taraga di luar. Masih batawar menawar harago di pasaraya atau toko serba adonan ala adonan rol harago baharo dape dil dil la biarankan. Nan pertama tiba di pikiran ketika membali sesuatu adalah poka bisa dijual balik jo labo saketek. Berhasil menjual dan meyakinkan seseorang untuk membeli barang ke jalanan jo harago pasaraya. Mantau fluktuasi harago pasar harago ame harago kain upah jaik biaya cetak jo sewa ruang pasar bakun juang toto serba ado pasaraya atau toko hanya untuk ambandingkan harago lalu mangkarinyo di jalan. Simbol matematika nan paling akrab. Daripada tanganan membaik. Mata pelajaran dan paling populer